بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. خوشک و برایت ڕێزدار، گەلەک جارا دبینی مرۆڤ بخۆ عاملێکی دگرتن کارکەرێکی یان ژ مرۆڤ خۆ بتە عاملەیەکی و محاسبەیەکی و دل جهێوی شول کتن. پرسیار اول مرۆڤ جێ بکتن کە چەند دێتە مرۆڤی و چەند ساعەتا دێ شول کتن و شولی چوانە ئەvە دنیای ده. بجە مرۆڤێکی هەی مثلا گەلێکی مەردە دبیشتە مرۆڤ وێرە شول کە هەموو چەند بڤێت بخۆ ببە. آن امر وی صحبت نامی نآسه دنیای ده وسانه و حق مروفیه هی مروف بسیارا شولی بکتن و ساعت شولی بکتن و پاره شولی بکتن. رب العالمين جل وعلا في طاعته متكين اتجل كو خد تعالى منت اتجل مكيري كو ام طاعتي بكين ونشامة ده كده طاعتي بكين زيادة باري بچنده خلات ما و جزای ما جي دیار کری. شوانا جزای مروف روژیگر که خیره روژیگرتن چند مزنه رمضان آنجک روژیا رمضان خود تعالی و پیغمبری صلی الله علیه وسلم چه بحث کریه. کرتی هم هندک حدیثا بیجین در حق خیره روژیگرتنی و روژیگرتن رمضانه. حدیثا یکم بحث بکین امام احمد حديث كجابر كري عبد الله رضي الله عنهما رواية كتن أدبيجتن پیغمبر خدقوتي صلى الله عليه وسلم إنما الصيام جنة يستجن بها العبد من النار. يعني روجي جنية جنة وكي قلعكية وكي بربستكية وكي فجانكية بتريجر تركام روفي وجنة ده تركام روفي وجهنم ده. يعني كاتشاو مروف نبينا خو وخرابية نبينا خو دجمنا نبينا خو وتشتكي خراب بكتا پجانک آوسا روجی جمروش آگر جهنمی دیرت ختن. حديث فات حديث كاليدا أبو سعيد رضي الله عنه كو إمام بخاري ومسلم رحمهم الله جي رواية كن بيجتن پیغمبر خدا قوتي صلى الله عليه وسلم من صام يوما في سبيل الله نين مروفك اكرو جبتني بو خد تعالى بجرتن. بيفا في سبيل الله دو معناتين. في سبيل الله إما أفمرو ذهني رجي بو خد تعالى بجرتن إن يتا بو خدي بتن وإن يتتهمي شو لاجد لازم بو خدي بتك بو خدي نبتن رب العالمين قبيلنا كتن أبعيك يا دوي معناه دوي بو في سبيل الله معناه أبيا أو كسد جهاد دا وتنخوشي دا وتشري دا إبروجي بتن أفرد معناه جتشن باشا مروفك بو خدي تعالى رجي جرت دتشي بتن قلتي بعد الله وجهه عن النار 70 خريفا. يعني مقابل اكرو جبتني هفته پاییزا پاییزا كو باعتبار پاییز آنجك خريف دوما هيك برز سالنا قلتي هفته سالة اف مروبدش آگر جهنم اتدير اخستني. حديثة سية كو پیغمبر صلى الله عليه وسلم ازبيجتن او حديثة عبد الله كري مسعودي قوتي من قل پیغمبر خدای بود قوتي صلى الله عليه وسلم يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج. قال جواتا جحيل وجنجة هجي بيجيبون الزواج هبتن جن إنان هبتن بلا بزوجتن باء دو معنى جتشن معانيك أبيا بيجيبون عيبنا بالجنسية هبتن شيانة جنسية هبن كبشي جنكي مثلا عيبنا بتن بو شهوتي درزبتن وباء الفيريتن بو شيانة مادي جكي يعني بشيتن فيجن كهنة خدان كتن صباحي رزيل نكتن نكبت سر شرعة فليتزوج بلا بزوجة فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج. عيبنا بتن أبزوجهني كمروفي جلك حرامية قلناها اتباريزتن شوانا قوتي نظرة حرام روفتي تبارستني وش فاحشة وكريتيج تبارستني. فمن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. أو كسي بيتشبونا جنينان نبتن وتبلا بخروجا بقرتن روجيم روبيت باريزن جلك خلاتيا جلك بأمريا خدي مروف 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 روجي مروف بروجي روجيا خلاش كنا تنجبر شولا كريت أني فاحشة أني قلناه كم ناكتن اف روايتاني ويا بري بيجيك إمام مسلم رواية كريا وبري مسلم إمام البخاري مسلم رواية كريا. حديث هذه. Ku Sehlê kurê Se'dî radiyallahu anhu dibêjitin Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem behsî xêra ehlê rojîgira kir, behsê xêra rojîgirtinê kir, gotî inne fil cenneti baban yuqalu lehu reyyan. Yani taban behiştê gele dergehê heyîn û her dergehê behiştê şwî milbenî bo milbenê dîtir ma beyne misra'eyhi navbeyne erd û esmana ye hind berfireh e an qonaxa 40 sala ye. Gotî, Êk ji wan dergeha dibêjinê Babu Reyan û mena Er Reyan mena wê têhne kişkên e yanî ew kesê di wî dergehê re daxilê bihiştê bû xilasî dî çi care têhnî nabitin. Yuqalu lehu Reyanu yedxulu minhu saimune yewmel qiyameh la yedxulu minhu ehedun geyruhum yanî rojîgir Roja qiyametê tu wî dergehê re dê daxilê bihiştê bin û xeyrî wana yanî xeyrê rojîgira Kes di wî dergehê re û di wan xweşiya re û di wê xelatiyê re daxil nabitin. يقال أين الصائمون فيقومون لا يدخل منه أحد غيرهم فإذا دخلوا أغلق فلم يدخل منه أحد متفق عليه يعني دبجن رجا قيامت ملائكة دبجن كان رجي جر أو تبو خد تعالى خد تهني برسيد كرن خديري شهوات خد كري Ew mirovê di rojî girdê rabine ve di tu wî dergehê re çine behiştê, eger ew xilas xeyrî wana kes naçite behiştê tu wî dergehê re û ew dergehe deyte dayxistinê. Yanî dibitin hinek mirov çine behiştê bes ne rojî girin û ev xelatê rojîgira nagehte wan mirovê dîtir. Hedîsa dîtir ku em behs bikîn Abdullahê kurê Emrê kurê Asî radiyallahu anhum dibêjitin Peygamberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem gotî Es-siyam wel Qur'an yeşfe'ani lil-abdi yewmel qiyame. Yani hesab bike li dünyayê heke mirov biçite dewletekê, mirov biçite bajêrekî, mirovî kesê xwe lê nebitin, lûxetê wan nizanitin, çi siyaset û qewanînê wan û yasayê wan nizanitin. Û mirov gelek muhtacî mirovekê destê mirovî bigiritin ji wê nexweşiyê wê ji wî welatê xerîb û xurbetê xilas kitin. Hema ji nîşkekê ve mirovek bêtin û destê mirovî bigiritin û xilas kitin çenda xweş e. Xwe li mirovî bikite xwedan, şûrêt mirovî birêve bitin, mirovî mêvan kitin. Bite mirovekî her weçkuş ev e 100 sal ez wî niyasim xwe mirovî bînte derê. Ji hesab bikin roja qiyametê ne dünya ye. Roja qiyametê deybab xwe eyalê nakine xudan, eyal xwe deybaba nakine xudan. Her mirovek dibêj nefsî nefsî. Heta pêxemberê Xwedê selawetê Xwedê Teala ser hemiya bin. Pêxemberê me têne bin selawet Xwedê ser bin. Alwê rojê du muhamiyet qewî ê zîrekî bên wekî muhamiye û bên dîfaê û berevaniyê bo mirovî bikin û şefaetê li Xwedê Teala mirovî ji cehennemê xilas bikin. Kî ne? Gotî es-siyam wel Quran. Rojî û Quran. Û Quran ji Remezanê de ê nazil bûyî. يقول الصيام أي ربي منعته الطعام والشهوات بالنهار فشفعني فيه يا ربي Ez bûme rêgir, min men'a vî mirovê bisulman kiriye, rojîgir ku ew bi rojê her ji bangê sibê dê heta bangê mexreb nexwet, nevexwet, dîrî nivîna jinka xwe bitin, xirabiyê dîrê xirabiyê bitin, ya Rabbî tu şefaeta min bo vî mirovê qebîl kî. ويقول القرآن منعته النوم بالليل فشفعني فيه قال فيشفعاني Quran jî dibêjit ya Rabbî min nehêla çavê di vî mirovê henê xew keftê. Bi şevê rat bo qiyamul leylê Quran dixwand. Qiyamet kire bi Quranê. Ya Rabbî tu şefaeta min bûyî qebîl kî. Ji her du dê şefaetê kin her du dê hingê rawestin heta Xwedê Teala evî mirovî bêxte ber rehma xwe û ji xezeb û îqaba xwe parêztin. Ev rîweta henê jî dîsa va Îmamê Ehmed bi rêkeka dirist rîwayet kiriye. Hedîsa dîtir der heqê her rojî eve ye. İnne el-hasenat yuzhibne seyyiat ayeta Kur'anê ku ayeta 114 suret Hud yani hindike Xêr in guneha meseh dikin û nahêlin. Û hatiye veguhastinê ji Huzeyfê kurê Yemanî radiyallahu anhu dibêjitin, Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî, Fitnetu raculi fi ehlihi ve malihi ve weledihi. Yani ew musîbet û bela û fitne û nexweşiyê çêdibin bo mirovî. Çi ji mala mirovî, jinka mirovî, eyalê mirovî, yan ji malê mirovî, yan ji mirovê mirovî, yan ji kes û karê mirovî. Heta wecarihî cîranê mirovî tukeffiruha s-salatu we-s-sewmu we-s-sedaqatu. Ev gunehê tenê û ev xeletiyê tenê û ev xirabiyê tenê û ev fitnê tenê kî dê bo mirovî mirovî parêzite, kî dê gunehê mirovî jê bite, kî dê mirovî stare kitin gotî nivêj û rojî û sedaqat. Buxarî Muslim rîwayet kirine. Hadîsa Ebu Hureyre radiyallahu anhu dibêjitin Pêxemberê Xwedê gotî sallallahu aleyhi ve sellem Men same Ramadana îmanan ve ihtisaben gufira lehu ma teqeddeme min zenbihi. Yani nîne mirovek îman bawerî hebit bi Xwedê Teala ku rojî ferz kirîne ser wî û bo Xwedê rojiya bigiritin ve ihtisaben bi xwe hesab kitin vê zehmetê û te'bê û meşeqetê ecr û thewab li nik Xwedê her guneheka berî hingî wî kirî Xwedê Teala dê hemiya meseh kitin. Şertekî gunehêt biçîk bin ema gunehêt mezin lazim e tewbeka nasuha ji dil bitin mirov bikitin da Xwedê Teala mirovî efî kitin. Ev hedîsanê jik Buxarî Muslimî rîwayet kirîne. Hedîsa Ebu Hureyre radiyallahu anhu dibêjitin Pêxemberê Xwedê gotî sallallahu aleyhi ve sellem ku rîwayeta Îmam Muslim e الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان. Yanî her pênc nivêj. Nivêja nîvro êvarî, mexreb û eyşa ya spêdî navbeyna wan de yanî her pênc nivêj û ji xutbê bo xutbê yanî ji heft roja bo heft roja û ji remezanê bo remezanê ango ji salê bo salê her guneh ku xeletiyeka mirovî hebitin û kir bitin Xwedê Teala dê jê bitin. Sekê gotî Ramadan û ila Ramadan mukeffiratun ma beynehun mukeffiratun ma beynehunne gotî îze ictenebel kebair heke vî mirovê Musulman xwe ji gunehê mezin parast ev gunehê navbeyna salê bo salê xutbê bo xutbê nivêjî bo nivêjî ev taetê henî û îbadetê henî dê wan meseh kitin. Hind xêra wê mezin e. Herdîsa Ebu Hureyre radiyallahu anhu dibêjitin Pêxemberê Xwedê gotî sallallahu aleyhi ve sellem ku ji xêr û padaşt û ecr û thewabê rojî girtinê gotî Resulê Xwedê gotî lissaimi ferhetani yefrahuhuma yani mirovê rojîgir du keyfxweşiyê teyin. Keyfayî bi van her du tiştê tenê têtin. Îza eftara ferihe heker fitare kir keyfayî têtin. Keyfayî bi çi têtin? Wextê fitare xar keyfayî têtin ku Xwedê Teala tewfîqa wî dayî wî rojî bo Xwedê Teala girt û geleka mezin e. Yanî ew ne wekî çi mirovê dî ye. Çend mirov ev rûke hene li dinyayê çi bisilman bin an xeyrî bisilmana bin. Şiyanet rojî girtinê hene bes rojiya nagirin. Îman bi rojiya nîne. Guneha barê wanê giran kirî, dilê wanê tarî kirî, çavê wanê kore kirî neşên rojiya bigirin. Bes Xwedê kerem digel min kir min rojî bo Xwedê girtin. Ev e keyfek. Û digel wê keyfê wextê mirov fitarê dikitin ji xarnû bi xarnû rizq û Tiştê Xwedê Teala kiriye rizqê mirovî, mirov dixutin keyfa mirovî têtin. Ew ev tiştekî siruştî ye. Gelek car mirov dê çitin bajêrekî li erdekê pisyara met'ama kitin ka kîş met'ama ji hemiyê raqîtir heye, xweştir heye û di nav wê met'amê de kîş zadê ji hemiyê xweştir heye, dilê mirovî çi tê. Tebîetê însanî wisa ye. Ev e keyfxweşî ye. Keyfxweşiya duê ku Pêxemberî behs kirî sallallahu aleyhi ve sellem gotî ve îzâ leqiye rabbehu ferihe bi sewmihi roja qiyametê wextê ev mirovê heçite dîwana Rabbil Alemînî celle ve ala û dibînit Xwedê Teala xelatekê zêde zêde mezin bo wî çêkiriye û hazir kiriye amade kiriye ew dibêjit ya Rabbi elhamdulillah min rojî bo te girt. Madem ev xelatê mirovî ye. Lewma berê hingê ji me gotî xelatê mirovî rojîgir bes Xwedê dizan karê çendê mezin e. Ev rîwayetanê jî Buxarî Muslim rîwayet dikin. Her dîsa va Îmamê Buxarî Muslim hedîseka dî ji pêxemberî rîwayet dikin. Ew dibêjin Resulê Xwedê gotî sallallahu aleyhi ve sellem Wellezî nefsu Muhammedin biyedîhî ez bî kim ê nefsa Muhammedî destî de. Ew yekî sîndê pêxemberê Xwedê ye. Çi cara ne sîndxariye bi xeyrê Xwedê. Dibêjit wellahî meselen billahî tellahî wellezî nefsî biyedîhî wellezî nefsu Muhammedin biyedîhî meselen. Ema bi serê dêka xwe sîn bixwî, bi serê eyalê xwe, bi gora bavê xwe, bi esmanê şîn, pêxembera haşe, Ka'ba şerîf, ev bi esmanê şîn, ev hemî heram naçebin. Wellezî nefsu Muhammedin biyedîhî la xelûfu femî saîmî ev vanê heke mirov gele neaxift an jî gelek axiftin day cara yan jî wextê mirovî gelek saeta çi nexar û vexar hindek an bêhneka nexweş ji meîdê mirovî derdikevitin. A ev bêhna nexweşî li nikme mirova. Lik Xwedê Teala gotî li xelûfu femî saîmî ev bêhna guherîn texîra bêhne ketiye nefsa mirovî gotî ew ji devê mirovî têtin etyebu indallahi min rîhil misk lik Xwedê Teala xweştir e ji bêhna misk û embera. Hesab bike. Lewma li Xwedê Teala geleka xweş ev bêhne bes nik me mirova neya xweş e lewma wextê rojî girtinê de bibit mirovê bisurmanê rojî girt muraata wî kesî bikitin ev ê birex ber întixarê ku gelek xwe nêzîk nekitin da bêhna nexweş neçite wî. Ev Buxarî Muslim ev riwayetanê riwayet kiriye. Hedîsa va ji faydê rojî girtinê ku miroveka tenik pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem got ya Resulê Xwedê An Ebu Umame xwe gotî ya Resulê Xwedê bo min emelekî bêje karekî bêje ku ez bikim îna pêxemberê Xwedê gotî rojiya bigire. Çikî çi xêr nayêne muqabilê rojî girtinê. Çi xêr nayêne muqabilê rojî girtinê. Rawî dibêjin piştî vê çendahenê çi cara li mala Ebû Umameyî agir nehatiye hêlkirinê îlla wextî mêvanek hat bitin yan jik rojeka wisa bitin ku naçe bit rojiya tê de bigirî. Eger ne fitiriya roja vî bisurmanê henê vî sahabiyê ezîz rojî digirtin bo Xwedê Teala. Û Îmamê Bezzar di hedîseka dî de dibêjitin, Pêxemberê Xwedê gotî sallallahu aleyhi ve selleme, Men xutime lehu bi siyam yewmin dexelel cenne. Nîne mirovek bi rojî bitin û pê rojê, sebepê rojiyê, an em bêjin pê rojê de emrê Xwedê kitin û wefat kitin, yanî roja wî û mirina wî xitim bû bi rojî girtinê, gotî ev mirov henê dê daxilê behiştê bitin. Yanî husnul xatîme ye, ew ser husnul xatîme mir. Û xinîkê tû mirovî yê ser başiyekê û taetekê Xwedê bimiritin. Û Abdullahê kurê Ebbasê radiyallahu anhuma dibêjitin, Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî, gote Ebû Musa Eş'arî demê firê kiriye digel Siryekê ev Siryahanê beref rexê behrê ve çû. Dibêjitin şeveka geleka tarî û horobayekê zêde zêdeyê nexweş. Şnîşkekê ve gotî me gulê bî ku Ebu Musa gotî min gul pêxemberê Xwedê gotiye sallallahu aleyhi ve sellem gotî innehu men attaşe nefsehu lillahi fi yewmin harrin kan haqqan ala Allahi en en yeriyehu en yuriyehu yewmel qiyame en yeri yerwiyehu yewmel qiyame Yani min gul pêxemberê Xwedê gotiye sallallahu aleyhi ve sellem gotî Nîne mirovek di rojeka geleka germ de çilê havînê meselen. Ev mirove henê têhneka zêde û birseka zêde bigehtê bi sebebê rojîgirtinê bo Xwedê Teala îlla Xwedê Teala kiriye heq li nik xwe ev mirove bête avdanê û bête têrkirinê li roja qiyametê. Roja roj tête hinda bi serê mirovî û nexweşî zêde dibin û kesek xwe li kesekê nekite xwedan, wê rojê mirov dê ji qîbelê Xwedê Teala ve ête xelatkirinê, êkî ji wan xelata bo mirovê rojîgir dê ji wê têhna zêde zêde ête rizgarkirinê. Ji Rebbê Alemê dixwazîn ew rojiya bi rizqê me bikitin û xêra wan jî bidite me û ji me bînitin em gelek rojiya bo Xwedê Teala bigirîn. Rebbil Alemîn gunehên me bixefirînitin, xêrên me mezin kitin û qebîl kitin heta peyveka dîtgehîne yek. Hîn dua bo me bikin em jî dua bo we dikîn. Wesselamu aleykum.